Kematian 20 anak mengguncang India. Anak-anak di negara bagian Madhya Pradesh meninggal setelah minum sirup batuk Coltrif yang diproduksi Srisen Pharmaceuticals. Hasil lab mengungkap ada kandungan 48,6% diethylene glycol, zat beracun yang biasanya digunakan untuk cat dan minyak krem. Tragedi ini bermula dari serangkaian kematian misterius anak-anak usia 1 hingga 6 tahun pada awal September 2025. Banyak yang menyangka karena air atau nyamuk, tapi semua mengalami gagal ginjal setelah minum sirup itu. Kasus serupa juga terjadi di negara bagian Rajasthan. 2 anak meninggal usai minum sirup dextromethorphan yang tak aman untuk balita. Dalam 3 tahun terakhir, racun diethylene glycol dalam sirup India dikaitkan dengan kematian 141 anak di Gambia, Uzbekistan, dan Kamerun. WHO kini meminta penjelasan resmi dari pemerintah India dan mempertimbangkan peringatan global untuk Coltrif. Namun para ahli menilai masalahnya tak cukup hanya pada produk, tapi pada sistem kesehatan yang rusak dari akarnya. For your information, 75% layanan kesehatan di pedesaan India ditangani praktisi tanpa pelatihan medis. Mereka sering meresepkan sirup batuk secara sembarangan, bahkan untuk anak usia di bawah 2 tahun. Menurut dokter anak Raja Ramkari, sebagian besar batuk pada anak di India disebabkan oleh alergi dan polusi. Tapi karena kurangnya edukasi, sirup masih jadi pilihan utama, padahal hanya memberi kelegaan sementara. Tragedi ini jadi cambukan bagi India untuk memperbaiki sistem farmasi dan menghentikan penggunaan obat sembarangan.